Shalom, man banta kerina Moria kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 20 seh ku bas tanggal 26 Oktober tahun 2024. Alu bahan ogenta i jenda 1 Korinti 6 ayat 12 seh ku bas ayat 13. Iogeken kami man banta 1 Korinti 6 ayat 12 seh 13. Pakelah kulandu guna muji Dibata. Banci jadi lit si ngatakenca bebas kap aku ngelakoken kai pe. Payo nge min, tapi labo kerina erguna. Aku pe banci nge kukataken, bebas kap aku ngelakoken kai pe. Tapi la kupelepas kai pe ngkuasai aku. Ayat 13, Banci ka nina kalak tole, "Panganma guna beltek nge, janah beltekma guna pangan," payo nge katana e, tapi duana pagi imasapken Dibata. Labo tuhu maka kula manusia guna erlagu la mehuli, tapi guna Tuhan, janah Tuhan guna kula. Seh jenda pengogenta i bas 1 Korinti 6 ayat 12 seh ku bas ayat 13. Temata jenda, kula guna Tuhan. Jadi, rusur nge kalenda, si begi ia maka tubuhmu adalah bait Allah nina me bage. Jadi, adina, tubuh kita adalah bait Allah, mari dage, sijaga kulanta enda, janah pe bahan dage arah kulanta enda, bisa kita memberikan pelayanan yang terbaik untuk gereja Tuhan, pelayanan yang terbaik untuk keluarga kita, bage pe arah kulanta enda banci ka sipuji Tuhan alu mehuli. Moria kekelengen Tuhan, tujunta jenda dua, ya. Gelah Moria sada, nuriken maka kulanta enda pemere Tuhan dingen guna Tuhan. Jadi, Uga pa pe merupana kita, uga pe kita mejilena, enda i bas Tuhan nari kerina rehna. Bicara kurang-kurang pe siakap kita mejilena, kurang-kurang pe siakap kita menarikna, kurang-kurang pe siakap kita erdurmana bagem kira-kira, aminilah maka kulanta enda pemere Tuhan. Bage pe sesama manusia e, kita Moria harus nge e si amini ras si yakini, teman-temanta e pe pemere Tuhan nge. Kita mungkin mejile, temanta e kurang mejile, e pe pemere Tuhan. Kita kurang mejilena, temanta e mejile, e pe pemere Tuhan ka nge. Jadi, uga pa pe situasi geluhta, uga pe kondisi fisikta ras temanta e, e me pemere Tuhan kerinana. E maka, i jenda katakenna, kulanta enda pemere Tuhan dingen guna Tuhan. Erkiteken kulanta enda, daging kulanta enda, Tuhan nge si merekenca, pakeken dage daging kulanta enda guna kemulian gelar Tuhan. Arah babahta enda pakekenlah untuk memuji nama Tuhan. Arah cupingta enda mari kita dengar-dengaran akan firman Tuhan. Arah matanta enda mari kita melihat kebaikan Tuhan lewat semua ciptaan-Nya di dunia ini. Bage pe, arah akal dan pikirenta enda mari sipakeken e untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Arah pusuh peratenta enda. Undanglah lalap Kesah Si Badia, gelah bersih perukurenta, bersih lagu langkahta. E maka kulanta enda pemere Tuhan, pakekenlah guna memuliakan nama Tuhan, daging kulanta enda. Sipeduaken jenda tujunna gelah Moria pentar ngaturken pangan ras waktu istirahat guna kesejahteraan ras isi jabu. Jadi, pentar ngaturken pangan nina enda. Beda keluarga kan beda juga carana ngaturken pangannya. Beda keluarga, beda juga cara pandang dia gitu. Jadi, labo banci sipaksaken harus enda, harus enda pan, karena si cocok pangan man bandu langa tentu cocok man bangku. Si cocok sipan kita langa tentu e cocok man temanta. Maka labo kari banci sipaksaken I bas kita pe Moria, "Ailah pan nindu la ia pet, ailah pan nindu," tentah pantangenna me bage. Jadi, ertina, pentar ngaturken pangan nina enda, ngaturken pangan sue ras kondisi ekonomita, sue ras kondisi jabunta, sue ras kondisi kesehatenta. Maka, pentar ngaturken pangan, ya. Adi akap kami i jenda, marilah kita Moria-moria, i bas ngaturken pangan enda, sikurangi, kalau bisa jangan lagilah memakai micin me bage. Kebetulan kami i bas keluarga, aku mulai anak-anak nari seh sampai genduari, kalau di dalam rumah tangga, Aku nggak pernah memakai penyedap rasa i bas masak, sebabna almarhum nande pe ndube la pernah ajarina kami memakai penyedap-penyedap makanan. E maka seh aku erjabu pe bage ka kuban i tengah-tengah jabuku. Kecuali nanti kalau kita makan di luar ya, tapi kalau di rumah, kami itu tidak pernah menggunakan penyedap rasa bage. Jadi, jenda katakenna pentar ngaturken pangan ras waktu istirahat guna kesejahteraan ras isi jabu. Tulisan kecil dalam buku Moria kita ini, hidup sehat dan sejahtera. Jadi, lit sada pengalaman si ibagiken kami man banta kerna hidup sehat, ya. Kami enggo 1 tahun 3 bulan pindah ku bas Lampung Tengah enda. Jadi, puji Tuhan, selama i jenda aku tidak pernah mengeluhkan satu penyakit pun. Jadi, sebelumna, ya, seringlah, sering sakit, sering opname, bage. Jadi, satu hal yang kuingat-ingat, kukoreksi, e me kerna pola makan. Ternyata kalau kubandingkan aku di tempat sebelumnya sama sekarang, lebih sehat makananku i jenda adi kupernen, ya. Kenapa? Karena kami gundari jenda tading, banci kataken jemaat kita mayoritas bertani, berkebun. E maka, makanan itu pun pemukiman masyarakat sekitar kami enda pe juma bage. Jadi, makanan yang kami konsumsi pe banci kataken makanan yang segar, artina, lit sekitar rumah e sisuan cina bisa langsung kita konsumsi tanpa pupuk. Lit sisuan pamana terong, lit sisuan gulen-gulen, itu bisa kita makan bage. Janah enggo kurang kal mesan makanan adi gelgel, malas erdakan langsung dipesan makanan gitu. Tapi gundari, karena enggo tading i bas lanai bo daerah yang dekat dengan kota untuk mesan makanan, jadi, mau tidak mau melehe harus dimasak. Jadi, kalau makanan yang kita masak itu la gia ntabeh, pasti sehat ya. Jadi, enda si ibagiken kami man banta, ternyata makanan itu sangat berpengaruh kepada kesehatan. Adi aku i jenda gejapken kami enggo 1 tahun 3 bulan, sudah berhenti mengkonsumsi obat bage. Sabap nangkai, lanai lit keluhenku bagelah secara kesehatan. Janah pe, ndai tujunta si peduaken gelah Moria pe ngaturken pangan ras waktu istirahat. Adi soal waktu istirahat ningen enggo lebih mbue aku i jenda waktu istirahat. Karena pelayanan pun tidak terlalu sibuk. Kami, amin pelayanan pe, karena jarak kami yang sangat jauh satu dengan yang lainnya, PJJ, Moria, sermon, adi PJJ kami i gereja, pulang kebaktian Minggu PJJ kami i gereja. Tapi kalau Moria, Mamre, sermon, karena jarak yang jauh, kami Zoom, enda berngi ilakoken. Ate kami ngatakenca, ternyata, waktu istirahat ketika badan kita ini tidak terlalu capek itu berpengaruh kepada kesehatan. E si kuandingken ku bas diringku. Jadi, ketika memang waktu istirahatku lebih banyak, aku enggo sehat genduari. Ketika memang pola makan itu sudah diperbaharui, aku pe semakin sehat. I ja, aku lit sekitar 14 tahun gangguan hormon. Jadi, kalau aku sedikit capek, langsung ngeluding. Kalau sedikit salah makan, langsung lemas. Tapi puji Tuhan, 1 tahun 3 bulan i jenda, aku tidak pernah mengidap penyakit itu lagi. Sudah berhenti total sekarang aku mengkonsumsi obat hormon. Jadi, em kepeken Moria kekelengen Tuhan, pentingna ngaturken pangan ndai. Jadi, adi genduari kami i jenda, enggo lebih banyak makan sayuran, makan ikan, makan buah. Karena rusur ka memang lit jemaat naruhken pisang. Itu langsung kita makan, adi gelgel, "Ah, maunya nggak usahlah, beli aja," begitu ya. Tapi lit ka sayur-sayuran segar langsung dikonsumsi bage. Jadi, sudah sangat jarang untuk mengkonsumsi makanan-makanan cepat saji. Aminna gia ya, banci nge e situhuna, tapi karena lit ndube pesan dokter si menangani aku, "Ibu, belajarlah menikmati makanan sehat." Kalau bisa sayurannya direbus-rebus saja, Bu," nina man bangku. Terus, "Kurangi santan," nina. Aku lanai bo kukurangi ngenca. Lanai kin pe bagelah, ngarsik pe pakai kemiri, begitu kira-kira. Dan memang sekarang yang kurasakan dan kulihat aku semakin sehat. Waktu istirahat pe bage kang. Jadi ate kami ngatakenca, maka apalagi kita Moria enda, kita enda nudu sekalak nande, sekalak ndehara. Adi kita kari sakit Moria, lanai bo ratur anggota jabu e. Endingna umpamana sakit kita, mate kita, mesui kel ate anakta e bage, labo kel ratur kel ita, iaturken Mamre e bage kira-kira. Maka sijagalah kesehatenta. Sijagalah pola makan kita, istirahatlah kita, mbue pe perbebenta, ula erbanca terganggu jam tidurta. Uga pe mberatna perbeben kegeluhen enda, ola lupa kita man. Sabna seh kel pentingna kita untuk menikmati makanan itu begitu, tapi makanan e pe makanan si sehat. Labo berarti harus enak maka sehat. Adi aku i jenda genduari cemilanku ya, jagung rebus, labo lit, bukan aku nggak ada, diabet nggak ada, udah dicek nggak ada. Aku sudah semakin banyak meminum air putih i jenda, padahal ginjal pun dicek kemarin bagus semua gitu. Tapi kenapa itu sudah kubudayakan untuk menjaga si e arah pangannya, aminna tidak tertutup kemungkinan juga nanti bisa sakit bage. Sebabna adi enggo sakit kita dahndu, uga pe buena senta e lanai ternikmati. E maka ope kita sakit e, sijaga panganta. Siatur waktu istirahatta. Janah si pentingna kal e maka dikontrol pola pikir kita. Ula kai pe kerina ipikirken Moria. Lampas kari kita mate. Ola kai pe kerina ipikirken. Ola kai pe tama kerina ku pusuh. La cocok pengerana kalak man banta, abaikan saja. Cikuraki kalak kita, biarkan. Pandangina kita, biarkan. Jagalah kesehatenta. Pangani pangan si sehat e. Pangani buah, pangani sayur. Apalagi kita si tading i kuta-kuta. Banci tiap wari beda-beda gulena e bandu, sendah bontis, pagi sayur putih, kedun kol, banci ka wortel, wortel irebus. Mi bage aku wortel lah pe kurebus ka, ndu ka rebus Google kai manfaatna adi wortel terus rebusndu. Adi aku gundari enggo rebus-rebus kerina, kentang pe kurebus, la kukukus pe kurebus ka. Makin sehat. Selain biaya sudah semakin berkurang, itu yang kurasakan di sini ya. Biaya hidup menurun, kesehatan meningkat, dame sejahtera pe meningkat ka. Maka perlu kal kita memakan makanan yang sehat, ola kari ah. Si penting tabeh ninta, terjeng je ngenca tabeh e, terjeng dilah seh ku kerahong. Jenari ku teruh, seri nge ka kerina perdaratna, maka perlu kal ijaga kesehatan enda. Bage pe waktu istirahat. Ola kari erkiteken pengerana kalak, lanai ka kita tunduh-tunduh, motu kal kita e. Apapun penilaian orang tentang kita, apapun pendapat orang tentang kita, jaga kesehatenta Moria, istirahat seh waktuna. Terlebih-lebih pola pikirta pe harus kita kontrol. Ula kai pe masukken kerina ku pusuh. Sakit kari kita. Orang lain bebas menilai kita, tapi kita bebas juga berbuat sesuai dengan kehendak Tuhan. Bage pe bebas kita berbuat, yang penting tidak menyakiti orang lain. Moria kekelengen Tuhan, adi sioge jenda, i bas 1 Korinti 6 ayat 12 seh ku bas ayat 13. Ayat 12 jenda katakenna ya, i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan, "Segala sesuatu halal bagiku," nina ayat 12. Jelas sekali bahwa pernyataan ini merupakan sebuah kutipan dari pandangan teologis para penentang Paulus. Mereka menyangka bahwa mereka berhak untuk melakukan apa saja yang mereka inginkan. Tapi sebagai anak-anak Tuhan, labo ate-ateta untuk melakukan apa yang kita inginkan. Jagalah kesehatenta. Ula kari kai pe si tamai kerna ku beltekta enda, tapi maba pinakit man banta. E maka Moria kekelengen Tuhan, i jenda, i bas tulisan kecil enda, hidup sehat dan sejahtera. Adi sehat kita, sejahtera kin kita? Aku kuinget mbarenda sakit aku rusur, la ngerjabu pe ndube. Sakit aku rusur. Mbue pe pengataken bujur jemaat e, Mbue pe ucapen syukur e, la ternikmatiku. Sebab engkai? Keri-keri pertambar, lit pe rusur si mereken penampat man bangku kontrol ku rumah sakit ah. Berekenna asa kai kam keri pandita, sekian juta, enda pertambarndu nda lalap pe bereken perpulungen e mbarenda, la sejahtera hidupku. Sebab engkai? Ulih encari e ku pertambar. Bicara lit pe sisana, la sejahtera hidupku. E lang aku bersyukur kang ya, bicara sakit pe gelgel nari, lit lalap si nampati aku ertambar. E pe labo aku sejahtera. Enggo ka pe mbarenda erjabu sakit ka, lit ka rusur ertambar, si mereken penampat, labo aku sejahtera. Tapi genduari tading aku i bas runggun si kitik enda, dengan jemaat yang hanya 25 KK. Tinggal aku di tempat yang sepi, sejahtera kal aku sebab sehat aku i jenda. Ternyata hidup sehat itu melebihi dari segalanya. E maka aku rusur nge kusaksiken man perpulungen ras keluarga. Sekalipun aku tinggal di jemaat yang kecil, secara ekonomi mungkin tidak seperti sebelum-sebelumnya, tapi aku merasakan hidup sejahtera di sini karena aku sehat. Lanai man tambar tiap wari, denungu sejahtera aku. Lanai lit pantangen. Enggo banci tunduh pe ntabeh. Ntabeh kuakap tunduh, ntabeh kuakap man. E maka sada tahun 3 bulan jenda enggo tambah timbangenku 13 kilo. Tapi kusungkun dokter la ngalah mburu selang ngabuk pendeta nina. E maka la ngabo aku diet ka bage. Ate kami ngatakenca, hidup sehat itu adalah harta dari segala harta yang paling berharga. E maka perlu kal kita menjaga kesehatan kita. Jaga caranta rukur. Adi negatif lalap perukurenta, sakit nge kita. Adi curiga lalap man jelma si deban, sakit me kita. Adi nembeh ateta rusur jelma si deban, sakit me kita. E maka ola ise pe ateta nembeh, Moria, gelah sehat kita. Ola berpikiran negatif, gelah sehat kita. Meriahlah lalap siakap, gelah sehat kita. Ola mengeluh. Aku gundari lanai bo lit keluhenku pe. Sen banci cariken pinakit e gualah bantiku, sebab enggo kunanami ndube rusur ganti-ganti la banci jenda iinfus, pindah ku kanan, bengkak denga jenda, pindah ku jenda, bengkak denga ka jenda, enggo ka pindah ku jenda. Latih ngai. Langa ka pe setahun kita operasi, sayat kabel te, latih nge bage. Aku itu sudah kulewati semua masa-masa sulit itu. Dan sekarang aku merasakan, ternyata kesehatan itu adalah harta yang paling berharga. E maka sejahtera kal kuakap aku gundari bicara kurang-kurang pe sen bage ia, sebab engkai. Lanai man tambar, lanai latih rukur. Ntabeh man, ntabeh tunduh. Dehndu e kap si sedapna bas kegeluhen enda. E maka mari kita pentar mencari makanan yang sehat. Ola yang enak di mulut aja. Aku gundari enak pe kuakap bas mulut adi la menyehatkan, kupantangken e. Langa digelgel nindu. Ih, hei, ngasup nge aku lo man-man 2 wari 3 wari ah. Ngemil saja. Dung minum kopi, makan cemilan, makan mi, makan enda, tah kai-kai saja deba. Tapi genduari lang. Enggo kupikirken e, medak pagi-pagi, kai harus kupan ras isi jabuku. Ciger pe bage kam, kareben pe bage kam. E maka, genduari, aku fokus kal ku bas kesehatan enda. Ternyata, pikiran yang sehat dan tenang, enda pe membawa damai sejahtera man banta. E maka adi pengalaman kami, uga kuncina kita sehat enda, si pemena lebe meriah ukurta. E maka si peduaken, makanenta. Makanan si sehat e perlu kal sipan. Bage pe waktu istirahat itu sangat mendukung kal ku bas kesehatenta. Kami enggo liwati kami e. Mulai tahun 2009, aku berjuang melawan sakit penyakitku. Enggo sempat ndube aku keretang. Tapi genduari enggo ka mbur. Kenapa bisa melewati hal-hal sulit itu? Aku mengubah tiga hal dalam hidupku. mengubah cara pikirku, mengubah cara pandangku, apapun yang terjadi di sekelilingku, aku tetap berpikir positif. Sipeduaken, menjaga makananku, asa bancina makanan yang sehat si kuolah sendiri. Sipeteluken, menjaga waktu istirahatku. Jadi puji Tuhan, enda rusur kal kusaksiken, genduari aku banci sehat. E maka i bas sehat enda, i bas kesehaten enda, hidupku semakin sejahtera. Dan aku bisa mengatakan, kesejahteraanku bukan ditentukan oleh rupiah, tapi kesejahteraanku ditentukan oleh kesehatanku. Adi aku e pengalamenku, kam uga ka Moria si ngaloken Kata Dibata paksa enda. Apakah kesejahteraanndu masih fokus ku bas rupiah? Ntah kesejahteraanndu e enggo fokus ku bas kesehaten? Tapi aku pribadi, kesejahteraanku itu adalah kesehatanku. Ketika aku sehat, aku sudah sejahtera. E maka uga gelah banci aku tetap sehat. Telu hal ndai kuinget lalap. Apapun terjadi i bas sekelilingku, aku tetap berpikir positif. Apapun terjadi dalam sekelilingku, aku tetap memakan makanan yang sehat. La terganggu jamku makan erkiteken situasi sekelilingku. La terganggu waktu istirahatku erkiteken situasi sekelilingku. Kenapa aku bisa melewati hal-hal sulit dalam hidupku selama 14 tahun? Karena aku punya Tuhan yang luar biasa. Moria kekelengen Tuhan, kami ngajuk kam. Tuhanlah yang selalu undang dalam hidup kita. Man Dibata nge kita mindo si tuhu-tuhu. Dibata e nge ulu kerinana. Adi enggo kita fokus man Tuhan, Tuhan juga akan mengutamakan kita, baik dalam ekonomi kita, baik dalam kesehatan kita, baik dalam hari-hari kita. E maka perlu kal kita fokus nandangi Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temanta minggu enda, kulanta guna Tuhan. Pakekenlah dirinta enda untuk mempermuliakan nama Tuhan. Selagi kita masih sehat, selagi kita masih nggeluh, selagi kita masih nguda, mari pakeken wari-warinta guna mempermuliakan nama Tuhan. Dalam sakitku yang kualami selama ini, aku tetap fokus kepada Tuhan. Aku tidak pernah ragu akan kuasa Tuhan. Aku tidak pernah marah kepada Tuhan. Dalam sakitku yang aku berjuang 14 tahun, aku selalu mengutamakan Tuhan. Aku tidak mau berhenti melayani karena aku sakit-sakitan. Aku tidak mau tidak datang pelayanan karena kondisiku, aku lama pendarahan. Tapi aku tetap mengutamakan Tuhan. Ternyata Tuhan menjawab doaku. 14 tahun masa perjuanganku, mulai aku i jenda, sudah 13 bulan enda, aku tidak mengkonsumsi obat-obatan lagi. Aku percaya pe e, erkiteken toto perpulungen, janah rusur nge mbue si memotivasi aku, si nonton YouTube-ku pe. Banyak yang memotivasi aku, ngatakenca, "Pendeta harus sehat." Dan aku sekarang sudah 1 tahun 3 bulan, nande bapa, lanai aku mengkonsumsi obat hormon. Enda kerina bekas pemasu-masun Tuhan. E maka satu hal kuingetken man banta. Siapapun kita yang mendengar YouTube enda, kalau ada kita yang sedang sakit saat ini, sedang lemah tubuh kita, jangan ragukan kuasa Tuhan. Kalaupun dalam kondisi sakit, tetaplah kita ndahiken dahin Tuhan. Ada nanti waktunya Tuhan akan menyembuhkan kita. Si penting, sijaga pola makan kita, sijaga istirahat kita, sijaga pola pikir kita. Tuhan si masu-masu kita, salam sehat man banta kerina Moria. Bereken dage kulanta enda guna mpermuliaken gelar Tuhan.